He, tu jala he. Hiding hala hala hiding. Hiding hala hala hiding. Wa jalala eha eha la. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur keu Po nibak uroe nyoe geutanyoe ka geubri keuseumpatan lom sehingga jeuet bertatap muka ngon sekalian bansa. Seulaweuet ngon saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba geutanyoe sehingga jeuet sibagoe hamba Allah nyang taoh uroe nyoe mantong seutia taseumike kiban cara supaya nanggroe Aceh Darussalam nyoe meuwoe lam ulang dalam huköm Allah ngon sunnah Rasulullah. Meunan cit keupada keuluwarga ngon sahabat beuliau nyang seutia seukalian. Hingga meunan cit peunghormatan lôn tuan keupada ayahanda ngon bunda, keupada para alim ulama, keupada seuluruh bansa Aceh nyang seutia, keupada seuluruh anggota-anggota nyang taoh uroe nyoe mantong seutia lam tujuan untuk tahidang keumbali Aceh Darussalam nyang geuridha lé Po dalam huköm Allah. Nyan cit keupada ureueng inong lôn nyang taoh uroe nyoe mantong seutia deungon kondisi lôn tuan nyang ka neubri energi meustakung keupada lôn, energi spontanitas nyang walaupun nyan dum le tantangan nyang tahadapi. Gaséh ngon sayang peuleuek cium ayahanda keupada mandum ananda nyang taoh uroe nyoe mantong jeuet neupahami deungon kondisi teukini bahwa hana mungken untuk tameusaboh dikarenakan keuadaan. Maka daripada nyan, nibak keuseumpatan nyoe lôn neuk ulang, lôn neuk tamah peukara nyang beuklam, nyang putôh, nyang ka jikoh. Namun nyang paleng utama geutanyoe pih harôh tapahami teuntang kisah nyang Allah geuteurangkan ngeunai surat Al-Maidah nyang keu-54, "Hai ureueng-ureueng nyang meuiman, soe mantong di antara gata nyang murtad, Allah akan datangkan suatu kaum yang Dia kasihi dan mereka juga kasihkannya. Mereka bersifat lemah lembut kepada orang yang beriman dan tegas kepada orang kafir. Mereka berjuang pada jalan Allah dan mereka tidak takut celaan orang yang mencela. Yang demikian itu adalah limpah karunia Allah yang diberikan-Nya kepada sesiapa yang dikehendakinya. Karena Allah Maha Luas limpah karunia-Nya bagi melipati pengetahuan-Nya." Jadi, nyan ban cukup jelas ka geupeugah, geupeunyata. Sehingga Abu Hurairah geulapor bak Rasulullah, geuteurangkan, Allah yang Maha Tinggi menerangkan, "Siapa yang memusuhi kekasih-Ku," geupeugah, "soe nyang memusuhi kekasih Allah," yaitu nakeuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aku isytiharkan perang padanya. Perbuatan yang paling Aku suka bagi mendekat dirinya kepada-Ku adalah mengerjakan perkara yang Aku wajibkan kepadanya." Kemudian, "Hamba-Ku selalu mendekatkan diri kepada-Ku dengan amalan sunat sehingga Aku kasih kepadanya. Apabila Aku kasih kepadanya, Aku menjadi Telinganya yang mendengar, matanya yang melihat, tangannya yang memegang, dan kakinya yang melangkah. Apabila dia meminta, Aku berikan kepadanya, dan apabila dia meminta perlindungan daripada-Ku, Aku akan melindunginya. Nyan ban. Jadi, kondisi uroe nyoe ka taeu, wahai Teungku mandum-mandum, nyoe kheueh keubeunaran nyang teujadi. Dan kareuna beuklam putôh, barô tapeugah tingkat manajemen nyang keupeuet. Teunyata seuteulah lheueh nyan kondisi mungken, dan mungken nyoe pih nyoe lôn peugah dalam hal keuadaan rangkuman. Nah, kalau, kareuna tatamong lam Lagée geupeugah lé almarhum Wali, geuyue peutrang, geuyue bi keupada bansa, geuyue bi paham, supaya jiteupeue kiban keumuliaan. Maka daripada nyan, keuseumpatan nyoe lôn gunakan sabe di saat lôn geubi keuseumpatan lé Allah beutatap muka langsong, dan lôn harab keupada syedara-syedara mandum bansa lôn, seuteulah lheueh nyoe mungken nak jeuet neubagi, nak ideungoe lé seuluruh bansa, nak iteupeue peue teuma kondisi nyang teujadi nyang seubeunarnya teuhadab bansa Aceh uroe nyoe. Beuklam barô tapeugah nyang tingkat lam rangkuman nyang keulhée, maka begitu itamong nyang keupeuet keumudian putôh. Maka malam nyoe, uroe nyoe, beungoh nyoe, insya Allah lôn sambong lom keu dalam peukara rangkuman manajemen nyang keupeuet. Manajemen nyang keupeuet adalah manajemen propaganda. Watée geupeugah propaganda, óh lheueh nyan peureulée taprovokasi na taeu kiban kondisi terkini. Seuteulah lheueh taeu kondisi terkini, kiban lheueh nyan diteurimong lé bansa, maka kondisi terkinilah nyan nyang harôh tajalankan sesuai dengan harapan, supaya nak sampoe teuhidang lagée nyang tahawa. Dan nyan harôh talakukan dikarenakan meulihat taeu kondisi terkini nyoe adalah kondisi nyang cukup le ka diharab lé bansa supaya buet nyoe meuhasé troh lagée taharab. Kemudian nyang keulimong adalah manajemen mafioso. Watée geukheun manajemen mafioso kon beumakna jak peugét droe jeuet keu mafia. Manajemen mafioso inoe taeu na tingkatan mandum dari 1 sampai 10. Kemudian daripadanya nyang ituri cuma tok lumbôi 10. Keujeuet harôh tapeugah lagée nyan, kareuna seuteulah lheueh nyan, maka mandum-mandum nyan harôh meuteuntée. Setiap ureuëng watée jak meurumpok, ban meurumpok lumbôi 10 dan jiék-jiék laju sampai óh lheueh nyan. Peue sabab? Kareuna watée jieu memang hana jeulaih beumakna ureuëng nyoe, hana jeulaih ureuëng nyoe ureuëng nyang peureulée buet, maka nyan harôh takoh ngam. Dalam arti kata nyan ban, teutapi kadang-kadang ureuëng na nyang salah paham watée geupeugah peue manajemen mafioso, geujak peugét droe jeuet keu mafia. Nyoe kon. Watée kondisi teujadi ureuëng dianggap manajemennya harôh jijalankan, harôh jipeugét droe keu mafia, maka inoe kheueh reuloh peujuangan. Manajemen mafioso nyan manajemen nyang gét, teutapi kareuna salah digunakan, jeuet keu manajemen, jeuet jipeugét droe keu mafia, inoe kheueh reuloh peujuangan. Di saat nyan hana dimengerti, nyoe jeuet keu masalah. Di saat nyan hana dipahami, maka jih jeuet keu peusoalan rayeuk sabe. Sehingga watée arah peujuangan barô tingkat nyang keulimong dianggap droe jeuet keu mafia, maka jih mafia-mafia nyoe akan jimeunyusup jipeugah nyan mafioso. Padahai kadang-kadang lagée tapeugah politik dipolitisir lé para politisi sehingga mantong jipeugah nyan dalam definisi politik sehingga hana jiteupeue bahwa nyan ka dipolitisir untuk keupeuntengan para politisi. Nyoe bahasa politik, politisi dan politisir. Meunan cit mafioso deungon mafia. Jadi watée geupeugah manajemen mafioso kon peugét droe keu mafia, tapi taktik langkah nyang harôh talakukan nyan kiban cara supaya geutanyoe bék jiteupeue buet beumeuhasé lagée ureuëng tuha peugah, uleue beumaté ranteng bék patah. Ha. Kemudian ditamong nyang uroe nyoe adalah dalam manajemen meuhidang. Dalam proses manajemen meuhidang, wahai Teungku mandum-mandum, keujeuet payah tapeugah untuk menuju nyang keutujoh adalah manajemen merdeka. Keusalahpahaman kadang ureuëng kadang-kadang dianggap peugah terlalu maju. Padahai watée kondisi uroe nyoe ka tateumé jalan tol hana mungken hana tigon gah. Hana mungken lheueh tateumé jalan tol mantong tajak lagée tajak bak jalan Bukét Seuntang, nyoe ka kon ceurita. Inoe kheueh kadang-kadang ureuëng memposisikan droe sebagai negarawan, tapi hana jiwa negarawan. Hana muphom teuntang peukara manajemen untuk geupeulahé, untuk geuhidang nanggroe. Uroe nyoe tahidang deungon kondisi nyang taeu, tapeugah bak bansa, tapeunyata bahwa meunyoe meunoe neupeulaku, maka meunoe lah keujadian, meunoe neupeulaku, maka meunoe lah efek daripada peue nyang neupeulaku nyan. Maka bila nyan hana neumuphom, maka nyan akan jeuet keu persoalan yang cukup sangat menyakitkan dan bermasalah. Uroe nyoe kamoe teuhidang. Maka, peukara peujuangan uroe nyoe meunan teupeu, wahé bansa Aceh Darussalam, bahwa tingkatan peujuangan nyang ka talakukan ka itamong dalam tingkatan manajemen nyang keunam, na kheueh manajemen meuhidang. Di saat kondisi nyoe ka tahidang, ka taangkée, ka dumpeue mulai dari awai sampai akhé ka tingkat keunam untuk tacok nyang tingkat saboh teuk, adak jipo pih han jiôh, jiwoe di piôh, dipuwoe bungkôh sutra lagée geukheun lé Syekh, lagée geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé, meunan cit lagée geukheun lé Syekh Abdul Rauf, Syiah Kuala ngon Nabi Khidir, nyoe adalah meunyoe geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé nyoe adalah fase ke-12, meunyoe geukheun lé Syekh Abdul Rauf ngon Nabi Khidir nyoe fase nyang sikureueng, nyoe tamong nyang ke-10. Meunyoe tapeugah lam manajemen nyoe adalah manajemen keunam menuju manajemen merdeka, manajemen nyang ketujoh. Keujeuet harôh tahidang lagée ureuëng meukhauri. Uroe nyoe tahidang persoalan bansa, uroe nyoe tahidang persoalan nanggroe, uroe nyoe tahidang persoalan agama. Teuseurah uroe nyoe bak bansa geuneuk piléh nyang toh. Ka tahidang, tapeunyata, tapeugah, peu kheueh inan peukara harta, peu kheueh inan peukara agama, peu kheueh inan peukara nanggroe, peu kheueh inan peukara segala. Karena nyang harôh tateupeue, pekerjaan yang paling bergengsi di dunia adalah dakwah dan jihad. Nyoe nyang harôh neuteupeue, wahé bansa. Bék tapeugah hayeu that geutanyoe sidroe peuniaga, na mall teumpat dumboh, teutapi óh lheueh meuroh-roh tuwoe taboh jakeuet dan tanpa tahargai ureuëng-ureuëng nyang patôt harôh tapeumulia, nyang ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang leubeh mulia. Tapi nanggroe taseumike, maka jih harôh tahidang, harôh tapeunyata, harôh tapeujeulaih buet nyoe. Uroe nyoe kiban ka meuhidang. Tahidang tapeugah bak bansa. Meunyoe neulakukan pileg ngon pilpres, berarti pilihan adalah dijajah lé sarong jaroe penjajah dan penjajah. Untuk 5 thon ukeue dan seuteulah lé nyan wallahu a'lam tanyoe hana tateupeue. Nyoe peukara teungoh tahidang. Peukara tahidang lagée ureuëng meukhauri. Inan na geuboh si manok, inan na geuboh si leumo, inan na geuboh si kaméng, inan na geuboh boh pisang, inan na geuboh segala-gala. Tapi peureulée neuteupeue peue-peue nyang ka taseubut bunoe nyan adalah ata haleue. Jadi meunyoe si manok tajampu ngon boh gantang atau si leumo tajampu deungon boh pisang, nyan mantong campuran daripada ata haleue ditamah deungon ramuan-ramuan. Tapi hana mungken teungku tajak jampu meunyoe tatagun si bui, kemudian taboh boh gantang antara haleue deungon hareuem, maka hareuem lah mandum. Nyoe nyang harôh neupahami lé. Jadi bék na lam buet meuhidang nyoe tajampu antara ata gét ngon ata hana gét. Bék tajampu antara si bui deungon boh gantang, walaupun saboh haleue saboh hareuem, tapi mandum-mandum nyan akan jeuet keu ata hareuem. Nyoe keuh nyoe. Uroe nyoe tahidang, tapeunyata, tapeuleumah, na iteupeue lé bansa. Tahidang peue teuma buet nyang tapeunyata nyoe, peue teuma arah tuju nyang harôh tapeulaku nyoe. Sehingga uroe nyoe bék neujampu antara si bui deungon boh gantang, antara si bui ngon si leumo. Jadi meunyoe neujak piléh, berarti harôh sukses pileg ngon pilpres, bermakna nyang ka neujak tiek si bui, abéh hareuem nyang laén mandum. Nyoe keuh tahidang, tinggai neujak ureuëng droeneuh. Peu kheueh neujak ureuëng droeneuh kareuna ka jampu neujak peureulôh, atawa hana neujak. Igob jihidang, nampak si bui ka eu, nyoe khauri. Neujak neujak pajoh hareuem. Nyoe pat tahidang lom tapeugah, bék neupiléh. Tacok nanggroe droe tapuwoe lam huköm Allah ngon ata haleue. Inoe kheueh supaya nak tateumé nikmat keumuliaan. Jadi meunyoe ka neuteupeue kiban nikmat keumuliaan, maka nyoe peukara cukup that ubeut. Jadi meunyoe nak peugah, "Oh, nyoe akan jipoh ureuëng." Peu kheueh meunyoe hana jipoh ureuëng, hana jaminan bahwa ureuëng nyan akan innalillahi. Prang hana prang. Insya Allah ureuëng saboh watée teutab geuwoe bak Po. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bék gara-gara jak peukong Prabowo, jak peugah meunyoe han piléh tamong neuraka. Bék gara-gara jak peukong Jokowi gara-gara hana piléh tamong neuraka. Jadi, bék teungoh tapeugah deungon peukara peujuangan tapuwoe huköm Allah. Teungoh tapeugah peukara sie leumo taneuk meukhauri ka geujak tiek sie bui. Bila meujampu antara haleue ngon hareuem, maka nyan mandum jeuet keuwoe keupada peukara hareuem. Maka jih uroe nyoe tahidang, tapeunyata, tapeugah nyoe sibagoe rangkuman dan eunteuk insya Allah seuteulah lé nyoe akan talanjut sampoe nyang teurakhir adalah manajemen merdeka. Watée tamong lam manajemen merdeka, peureulée tahidang, peureulée tapeunyata, peureulée tapeutrang supaya bansa jiteupeue peue fakta nyang ka teujadi teuhadab nanggroe, agama ngon bansa. Maka uroe nyoe, nyoe lheueh tapeugah, nyang tujuan taék bak tingkatan nyang teurakhir adalah tingkatan manajemen merdeka. Di saat watée tahidang, bansa jiteurimong atawa han, bék nyang na carông kheun timplak peugah keu ureuëng nyang ka tem peubuet. Ureuëng nyang peubuet nyang ikhlas uroe nyoe takheun keu ureuëng nyan. Ureuëng nyang ka peulaku dan keumudian ka ijampu antara sie leumo ngon sie bui nyang ipeugah jameun untuk keumeurdekaan, tapi óh dudoe jicok MoU, nyan ureuëng nyan hana neukheun. Bék kareuna keucewa ureuëng droeneuh, neujak cap ureuëng nyoe sehingga neutimplak ateueh ureuëng nyang teungoh uroe nyoe sampoe lagée ulôn tuan lôn sumpah lôn pajoh bu sigohlom meurdeka nanggroe. Inoe keu jeuet ta-eu teuh bansa, teuh rakyat, teuh ureuëng nyang beutôi ikhlas jipeubuet kareuna Allah. Maka, peureulée tateupeue mandum peue nyang tapeulaku nyoe na peungawasan Allah. Dan meunyoe nyan hana neulakukan, wahé bansa Aceh Darussalam, lôn yakin droen akan jeuet keu ureuëng nyang akan meunyeusal donya akhirat kareuna hana neuteuoh kiban nikmat keumuliaan. Bagi ureuëng-ureuëng nyang galak keu sie bui, beumakna ka tateuoh kiban nyang harôh tacok konsekuensi. Nyoe keuh Teungku, untuk tahap beungoh nyoe lôn sambong dari ceurita beuklam. Nyoe teungoh tahidang, ibarat lagée khauri. Neujak ureuëng droen tinggai neujak pajoh. Neujak eu óh lheueh nyan putra nyang hawa. Peue neunak cok nyang haleue, peue neunak cok nyang hareuem. Igob pih neuk meukhauri, itanyoe taneuk meukhauri. Inoe teungoh taneuk sie leumo, sie kaméng, sie iték, sie manok. Ideh teungoh iték sie bui ngon sie asée. Teuseurah neupiléh. Igob jimeuhidang lam tujuan ineuk bi ata hareuem, jicok ata geutanyoe jijampu, ipeugét lheueh nyan jipeubungong hana meuoh ban jipeugét deungon sistem ata riba. Lheueh jicok ata geutanyoe jipeubungong ipeugét sistem ata riba, nyan ban peusoalan nyang teurasa ata uroe nyoe. Maka jih keu jeuet lôn peutrang, dum na hareuga-hareuga, kon bahwa watée uroe nyoe tapeugah peukara masalah péng, gohlom peusapeue ka tapeugah hitong-hitongan masalah péng, tapi uroe nyoe peureulée tapeugah tapeunyata supaya bansa jiteupeue dum na le ka geutanyoe jipeulaku, lheueh jipeulaku, lheueh jicok jipoh teuh bansa dum. Keumudian jicok atra nyan, lheueh nyan jipeugét bank macam nyan itu jipeubungong jipeugét keu ata riba, dari ata haleue jeuet keu ata hareuem. Mantong cit neupiléh sunggoh hana utak dan hana pikeran. Peue sabab? Kareuna geutanyoe geubri akai. Meunyoe tanyoe geubri akai mantong taseumike ata gét geubri lé Allah tapeugét jeuet keu ata syubhat, jeuet tapeugét jeuet keu ata hareuem, maka sunggoh hana utak. Hana pikeran. Nyoe kheueh nyoe keunyataan. Peureulée tapeugah, peureulée tapeunyata. Meunyoe memang neupeureulée nikmat keumuliaan nyan neuteumé rasa, maka peubuet suroh peujiôh teugah dan peubuet tantang seucara beusama. Nanggroe Aceh Darussalam kon ata Yahdi Ila Rusdi bin Basyah bin Budiman bin Adam, tapi nanggroe Aceh Darussalam ata geutanyoe sama-sama. Peureulée tahidang, peureulée peungorbanan, peureulée na keuyakinan bahwa jihad meurupakan keuwajiban bansa Aceh Darussalam untuk tahidang, tapeunyata, tapeulahé Aceh Darussalam lam huköm Allah nyang geuridha lé Po. Jadi bék peugah peukara nyoe peukara jih. Aceh han meurdehka meunyoe seandai jih han tatem woe lom bak huköm Allah. Neumat bahasa lôn nyoe bukon han patéh jeuneue keunyataan ukeue. Tapi Aceh akan meurdehka geubri keumuliaan lé Allah meunyoe memang tapuwoe lam huköm Allah dan keumudian tahidang tajok bak ulama, kareuna dasar geupeugah peumimpin adalah tok Nabi Muhammad, nyang laén ikot daripada nyan adalah al-ulama'u warisatul anbiya, geupeugah ulama pewaréh nabi. Keu soe taneuk jok nanggroe nyoe meunyoe kon keu ulama? Bék lagée ceurita nyang ka-ka, watée peugah peujuangan, ulama tapeuduek ikeue sibagai peunasihat, tapi keunyataan seuteulah lheueh nyan keumudian ancam peugah buet nyang kon-kon. Maka uroe nyoe peue rasa, peue nyang rasa lé bansa. Jadi, Teungku meutuah, bansa Aceh Darussalam nyang geuridha lé Allah, sadari, pahami, nikmati, dan mita keumuliaan nyang keudroe. Maséng-maséng ureuëng akan dirasakan nikmat keumuliaan di saat ureuëng nyang ka diyakin bahwa buet nyang ipeubuet nyoe memang beutôi kareuna Allah dan ikhlas dengan segala hal. Tetapi, Meunyoe mantong galak deungon buet-buet nyang syubhat, mantong galak deungon buet-buet nyang riba, mantong galak deungon buet-buet nyang hareuem, nyan tanda-tanda kon bansa Aceh Darussalam. Sesuai lagée sumpah lagée peugah lé Sultan Malikus Saleh, sibarang kasoe nyang jimeuhuköm ngon huköm Allah, nyan uroe di akhé daripada geuneuk woe bak Po. Geukheun sibarang kasoe nyang jimeuhuköm ngon huköm Allah, lôn ék saksi nyan adalah bansa lôn. Dan sibarang kasoe han jimeuhuköm ngon huköm Allah, lôn meusumpah lôn ék saksi, geupeugah lé Sultan Malikus Saleh, nyan kon bansa dan rakyat lôn. Dan uroe nyoe ka taeu kiban sumpah para ureuëng tuha-ureuëng tuha awai, bahwa bila geupeubuet salah maka geupeugah akan teujadi prang, susah, geumacam-macam dum, bahwa troh bak aneuëk cucoe. Dan uroe nyoe putra teurasa nyoe bukon fakta nyang ka teujadi, ureuëng nyang duek di dalam nyang ka geuangkée jeuet keu ureuëng tuha jipeubuet buet-buet nyang salah. Karena jipeubuet buet nyang salah nyan maka jih jra sampai bicah jimeudakwa dakwi aneuëk cucoe, sampai prang meudarah-darah. Dan meunyoe uroe nyoe tatem meusaboh untuk tapuwoe lom peue-peue mandum nyan bak huköm Allah, insya Allah neuyakin bahwa persoalan nyoe akan selesai dan tuntas troh bak destinasi nyang taharab, nakeuh merdeka lam huköm Allah nyang geuriza lé Po, ngon sunnah Rasulullah ditamah keuteurangan teuijma ngon kias para ulama, seuteulah lheueh nyan Aceh akan jiwoe lom bak nyang geuriza lé Allah sampoe troh lagée nyang taharab. Meunyoe nyan han neupatéh, neupatéh kheueh, sunggoh soe nyang han patéh akan jeuet keu ureuëng ceulaka donya akhirat. Insya Allah meunyoe neupatéh, meunyoe nyoe keujadian salah, lôn akan lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Teutapi meunyoe neupeubuet di luwa daripada nyan, yak peugah piléh Prabowo, meuseu seandai jih tamong nuraka meunyoe han tapiléh, maka nyan lôn ék saksi, lôn meujanji bahwa ureuëng nyang piléh nyan akan tamong nuraka meunyoe nyan peukara. Meunan cit ureuëng nyang piléh Jokowi. Karena peue? Jipiléh ureuëng nyang meuhuköm kon ngon huköm Allah. Nyoe peureulée lôn peunyata Teungku, insya Allah nyoe kheueh tapeugah. Nyoe peujuangan nyoe NHK ka itamong dalam peukara ék bak tingkat manajemen nyang keunam. Toh manajemen keunam, manajemen meuhidang. Dan neuk cok manajemen keutujoh, bék neujak peusurot lé ureuëng droeneuh lam itreueng keudeh bak manajemen nyang keuphon. Bék watée ka meuteumé jalan tol uroe nyoe inoe tajak peuplueng, tajak gah meunan lagée tajak lam jalan Bukét Seuntang, lagée lam jalan Bukét Hagu. Hana mungken ijak ngon 20. Harôh tateugon ubé nyang jiplueng, ubé nyang teuhah, ubé nyang galak roi sampai pum nyang teubiet 160, ka keuh 160. Karena nyoe memang harôh tapacu. Nyoe harôh tapeunyata, harôh tabimbing paham iéleumé merdeka keupada bansa, supaya na iteupeue kiban nikmat keumuliaan. Karena lagée geupeugah lé almarhum Wali, andai gata-gata nyoe ka tateupeue kiban nikmat keumuliaan, maka andai na nyawöng siribée goe maté, meunyoe nyan gohlom tateumé, sunggoh maté nyan leubeh göt. Dan nyan kheueh dum nikmat keumuliaan. Dan nyang harôh neuteupeue, hai bansa lôn meutuwah, keureuja nyang paleng beurgengsi di donya na kheueh dakwah deungon jihad. Kon meukat, kon nyoe, kon jéh. Peue makna bansa, peue makna nanggroe meunyoe geutanyoe dijajah dalam keuadaan teuzalimi sabe. Nyoe keuh lagée nyoe Teungku meutuwah, sibagai rangkuman dasar nyang lôn peugah, insya Allah mulai singoh, setiap na watée lôn akan lôn kupas manajemen nyoe, mulai phon manajemen intelijensi, mulai phon manajemen isu, manajemen intelijensi, manajemen meuangkée, manajemen propaganda, manajemen mafioso, manajemen meuhidang, dan sampoe manajemen merdeka. Nyoe akan lôn kupas satu persatu, insya Allah, supaya na neuteupeue, wahai bansa meutuwah, kiban cara tameunang droe. Kon malah tapeukab peucom, tapeuron-peuron sang-sang beutôi lagée peugah lé PBB laknatullah nyan. Kon tajak meuhuköm deungon huköm nyang salah. Geutanyoe bansa Aceh, geutanyoe bansa meuteuntée, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya nyang meuhuköm deungon huköm Allah dalam mazhab Syafi'i, Ahlus Sunnah wal Jamaah, peureulée peuteuntée droe, peureulée peunyata droe, peureulée peubeuhe droe, peureulée peugah beutôi droe, dan lam beutôi nyang tapeugah nyan memang ata beutôi, nyan nyang harôh tapeugah. Karena nyang geupeugah keubiasaan gohlom teuntée gét, tapi nyang gét nyan harôh tabiasakan. Meunyoe ka yakin deungon peukara nyang ka tapeubuet nyan, neupatéh kheueh, wahai bansa meutuwah, insya Allah buet nyoe akan troh teuhidang dan troh tacok bak manajemen keutujoh. Meunyoe nyan han tatem peulaku, insya Allah neupatéh atawa han akan ceulaka donya akhirat. Leubeh ngon kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.